Пуринчен вӑйлӑрах ҫӗр ҫинче мӗн-ши? Петӗр Хусанкай ҫырнӑ «Тӗнчере мӗн вӑйлӑрах» юмах тӑрӑх Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ спектакль кӑларчӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе сцена ҫине кӑларнӑ. Ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗ, паттӑрлӑх, укҫа, илем. Пурнӑҫра кама мӗн кирлине, паллах, кашни хӑй суйлать. Петӗр Хусанкай юмахӗнче те патша тӗнчере чи вӑйли мӗн пулнине пӗлесшӗн. Чӑн хурав паракана парне кӗтет. Унӑн чаплӑ килне тӑхӑр ҫын пуҫтарӑнса хурав парать. Арманҫӑшӑн ҫил чи мӑнаҫли, пушар курнӑ ҫыншӑн вут, пулӑҫшӑн шыв-шур. Анчах тамаша пурлӑх ырлӑхран хакли чӑн сӑмах тет. Халӑх та унпа килӗшсе суеҫӗ патшаран ҫӗршыва туртса илет. Ку спектакль, ман шутпа, пурӑнмалла, нумай-нумай ҫул ачасене савӑнтармалла. Чӑвашла кӑтартсан ялта ҫак спектакль питӗ килӗшмелле ачасене. Тӗп сӑнара моноспектакльте Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Юрий Филиппов калӑплать. Ҫулҫӳревҫӗ пулнӑ май тӗрлӗ пукане сӑнарне хӑй вылять, ҫав вӑхӑтрах хӑех юрлать, ташлать. Хамӑн пурнӑҫра ӗнтӗ виҫҫӗмӗш хут эп выляп моноспектакльте. Халиччен кун пекех ытлашши мӗнле калас, вӑл анлӑ сарӑлнӑ япала мар, куракансен тыткӑнлама та вӑл ҫӑмӑлах мар. Ку спектаклӗнче, паллах, ӗнтӗ вӑл моноспектакль лартма лайӑхрах, мӗншӗн тесен вӑл ҫул ҫӳревҫӗ ҫинчен. Ялтан яла, хуларан хулана ҫӳресе халӑха ӑнлантаракан ҫын. Петӗр Хусанкай 110 ҫул тултарнӑ ятпа пукане театрӗ ача-пӑча юмахӗсен ярӑмне хатӗрлет. Поэт ҫырнӑ юмахсене халиччен сцена ҫине кӑларман. Ҫак юмах хыҫҫӑнах итлемен Илтепи тухать, сезон вӗҫлениччен ҫарӑк, ун хыҫҫӑн вара кӑвакарчӑн. Эп ҫак юмахӗнче кам чи мӗн чи вӑйли пӗлтӗм. Тӗрӗслӗх. Мана юмах питӗ килӗшрӗ. Унта артистсем ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Эпӗ те ӳссен артист пуласшӑн. Республика кӑларӑмпа Анастасия Лангина, Сергей Адушкин.